Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv yuav los tham ib zaj xov xwm kws nws kub tshaj plaws nyob rau hauv lub qab ntuj no pub rau peb txhua leej txhua tug. Yog li ntawd zaj xov xwm hnub no yog los ntawm tus kab mob COVID 19 kws xyoo 2021 ntawm no. Yog li nyob rau lub teb chaws Iran kws tam sim no kuj tau raug mob raug nkeeg los ntawm tus kab mob COVID 19 ntawm no. Cov duab kws nej tab tom pom ntawm no puav leej yog cov tib neeg kws tau raug tus mob COVID 19 nyob rau lub teb chaws Iran. Yog li ntawd tej tsev tshuaj kho mob kuj tsis txaus, lawv thiaj li muab tej lub hnab coj los looj zoo li qhov nej pom ntawm no coj los tso nram tej tshav tiaj saib xwb. Yog li ntawd muaj ntau tus kuj raug mob raug nkeeg hnyav tshaj plaws, muaj ntau tus kuj ntuav los ntshav liab vub vog, ho muaj tej tus ces kuj txhua txoj sia tsis tu nti tom ub tom no xwb. Yog li ntawd kuv tham me ntsis pub rau peb txhua leej txhua tus nrog paub nyob rau lub teb chaws Iran tam sim no kuj yog lub teb chaws kws raug tus kab mob COVID 19 no loj tshaj plaws thiab txaus ntshai tshaj plaws li. Yog li ntawd nej ib tsoom saib txhua leej txhua tus nej twb tau pom cov duab kws nyob kuv muab tso rau ntawm no puav leej yog nyob rau lub teb chaws Iran. Thiab tsis tas li ntawd los nyob rau lub teb chaws Ấn Độ tam sim no kuj yog ib lub teb chaws kws tau raug tus kab mob COVID 19 no loj tshaj plaws nyob rau lub tsib hlis ntuj xyoo 2021 no ntawm no thiab. Yog li ntawd txuas mus ntxiv tom ntej no kuv yuav tso cov duab kws cov tib neeg tuag nyob rau lub teb chaws Iran thiab nyob rau lub teb chaws Ấn Độ pub rau peb txhua leej txhua tus nrog pom thiab nrog paub saib txaus ntshai npaum li cas. Yog li txuas ntxiv mus tom ntej no kuv thov caw nej nrog kuv peb mus saib lawv tuag coob zoo li cas thiab tshiab thauj tuaj lawv muab ua li cas li cas pub rau peb txhua leej txhua tus nrog paub thiab nrog pom yom. Cov duab kws nej tab tom pom ntawm no yog cov duab kws lawv thauj cov tib neeg tuag tuaj hlawv, tuaj hlawv ntawm thaj chaw no yam txaus ntshai thiab tu siab tshaj plaws lawm. Lawv tib tsheej pawg tsheej pawg taws li zoo li no, lawv muab peb tug plaub tug tib neeg coj los tso ua ib ke saum no, lawv yws roj ces lawv hlawv peb tug plaub tug tib neeg ua ib tsaj taw zoo li qhov nej pom ntawm no. Yog ib qhov kev kws txaus tu siab thiab txaus hlub tshaj plaws nyob rau lub teb chaws ntawm no. Yog li ntawd tam sim no nyob rau lub teb chaws Iran thiab nyob rau lub teb chaws Ấn Độ yog ob lub teb chaws kws nws raug tus kab mob COVID 19 no loj tshaj plaws thiab tej tsev kho mob kuj tsis txaus kho cov tib neeg no lawm. Yog li ntawd cov tib neeg no thiaj raug ploj raug tuag ntau coob thiab txaus ntshai npaum li qhov nej pom ntawm no. Yog li ntawd tus kab mob COVID 19 tam sim no yog ib tug kab mob kws nws txaus ntshai thiab yuav tsum ceev faj rau ntawm yus tsev neeg lossis ntawm cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Yog li ntawd tus kab mob COVID 19 ntawm no peb sawv daws tsis hais nyob lub teb chaws twg, peb yuav tsum ceev faj thiab peb yuav tsum pov hwm peb tus kheej kom zoo. Yog li ntawd thiaj li yog ib qhov kws tiv thaiv tau tus kab mob COVID 19 ntawm no. Yus tiv thaiv tau ntawm yus tus kheej ces yus yuav tiv thaiv tau ntawm ib tsoom kwv tij neej tsa kws nyob ib ncig ntawm yus. Yog tias yus tiv thaiv tsis tau ces yus ho raug mob tus COVID 19 no ces cov kwv tij neej tsa kuj raug mob ib yam nkaus li. Yog li ntawd yus hlub yus tus kheej, yus hlub sawv daws thiab pab lub teb lub chaw tiv thaiv tus kab mob COVID 19 no kom nws ploj mus zuj zus. Yog li ntawd cov duab kws nej pom ntawm no yog lub sij hawm kws lawv raug mob raug nkeeg, tej tsev kho mob kho tsis tag, yog li ntawd lawv thiaj li muab pov nram tej tshav tiaj zoo li qhov nej pom ntawm no xwb. Yog li ntawd lawv muab nruab hauv cov hnab no kom tsis txhob dim paj, kom tsis txhob kis tau rov cov tib neeg sab nraud. Yog li ntawd kuv pom tau hais tias lawv muab pov rau hauv cov hnab no ces nto hws cov tib neeg no los kuj ntub tag thiab cov tib neeg no los da tom ub tom no ces kuj yog ib qhov kws nyuaj tshaj plaws rau cov tib neeg no ua pa mus los thiab. Yog li ntawd tsis paub tias cov tib neeg no tuag los lub teb lub chaw cawm tau thiab los tsis tau. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom kwv tij neej tsa tsis hais nyob rau lub teb chaws twg peb yuav tsum pov hwm peb txhua leej txhua tus thiab tiv thaiv tus kab mob COVID 19 no kom nws ploj mus zuj zus nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog li ntawd nyob rau hauv lub ntiaj teb no tam sim no muaj ntau tsav ntau yam tej kab mob kev nkeeg tshwm sim ntau yam ntau tsav. Yog li ntawd peb ib tsoom kwv tij Hmoob tsis hais nyob lub teb chaws twg peb yuav tsum tiv thaiv ntawm peb tus kheej ua ntiaj tso, peb mam li nrhiav lwm txoj hauv kev nyob rau tom qab rau peb tau mus thiaj li yog qhov tseem ceeb nyob rau ntawm peb txhua leej txhua tus. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias nej twb tau tuaj pom kuv zaj video no lawm, thov nej ceev faj thiab thov nej sawv daws tiv thaiv tus kab mob COVID-19 no. Yog li ntawd tom qab no kuv thov foom nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj tsoom ywg, ib tsoom nkauj muam nraug nus, txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo kom tsis txhob raug mob raug nkeeg nyob rau xyoo 2021 no es thov foom nej txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.